пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Ялсемпе хуласенчи лару-тӑрӑва, ҫынсен савӑнӑҫне, нушине пӗлес тесе тӗрӗс йышӑнусем тума пуҫлӑхсен час-часрах ҫула тухмалла. Олег Николаев тӑтӑшах тӗрлӗ пӗрлешӳсенче пулать, ӗҫ ушкӑнӗсемпе тата уйрӑм ҫынсемпе тӗлпулусем ирттерет. Ҫакӑ халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлме пулӑшать те. Васкавлӑн татса памалли ҫивӗч ыйту сиксе тухсан вара ҫынсем хӑйсем патне пӗр-пӗр пуҫлӑх пырса пулӑшасса кӗтсе лармаҫҫӗ. Тӗрӗс тӑваҫҫӗ те. Халӗ тӗрлӗ шайри ертӳлӗхе ыйту пама е ҫӑхавлама меслетсем чылай. Нумайӑшӗ социаллӑ тетелсемпе усӑ курать. Республика Пуҫлӑхӗ патне тӳрремӗн ҫыракансем те йышлӑ. Эрнекун Олег Николаев тӳрӗ лини ирттерчӗ. Уҫӑ калаҫура интернет уҫлӑхӗнче ҫӗкленӗ ыйтусене хуравларӗ. Онлайн-тӗлпулу ҫинчен тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Ыйтусене социаллӑ тетелсенче маларах пама май пулнӑ, ҫавӑнпа та вӗсене тематикине кура пӗрлештернӗ. Ҫак социаллӑ сетьсенче эпир тӳртен халӑхпа калаҫма май пурри пирӗншӗн питӗ пӗр енчен паллӑ япала, тепӗр енчен питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта ҫынсем тӑратнӑ ыйтусем пире, паллах, паянхи кун вӗсене мӗн хумхантарни пирки, вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗнле ыйтусем пурри пирки, мӗнле чӑрмавсем вӗсен пурнӑҫӗнче паянхи кун чӑрмавсем кӳрсе вӗсен пурнӑҫне пӑсса пынӑ пирки эпир ҫавна пӗлме пултаратпӑр. Эпир ӗнтӗ хамӑр ӗҫе плана кӗртнӗ тӗллевсене тепӗр хутчен тӗпчесе, вӗсене тӗрлӗ енлӗ хакласа, тен, вӗсене ылмаштармалли пирки, самантсем пирки те шухӑшлама май пур пирӗн. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек калаҫу ман шутпа питӗ кирлӗ. Калаҫӑва ачасене пырса тивекеннисенчен пуҫларӗҫ. Шупашкарти ҫӗнӗ микрорайонсенче, Ҫӗрпӳри Чурачӑкра пурӑнакансене шкул ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Олег Николаев кӑҫал Шупашкарти университет, Лента, сад микрорайонсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре шкулсем тума пуҫлассине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне темиҫе пӗлӳ ҫурчӗн проекчӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫитес 5 ҫулта кивӗ шкулсене ҫӗнетме тӗллев тытнӑ. Кӑҫал ҫакна валли 1 миллиард та 700 миллион, унсӑр пуҫне ача сачӗсене юсама 800 миллион тенкӗ палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарсене инкек сиксе тухсан ачасене Шупашкарти травмпункта илсе кайма тивни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ку йӗркеллӗ мар терӗ. Паллах, ыранах ыйтӑва татса пама май килмӗ, анчах унпа ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Транспорт ыйтӑвӗ те ҫивӗч. Татьяна Долгих иккӗмӗш смена хыҫҫӑн Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме май ҫуккине палӑртать. Артем Плотников шучӗпе, транспорт министерстви сӗнекен реформа йывӑрлӑха татса пама пулӑшӗ, анчах ӑна мӗншӗн ҫитес ҫул вӗҫӗнче ҫеҫ пурнӑҫлама палӑртнӑ? Ҫакӑ подрядчиксемпе килӗшӳсем вӑрахлӑха ҫирӗплетнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Вӗсен те ҫухату тӳсмелле мар. Унсӑр пуҫне хушма транспорт туянма вӑхӑт кирлӗ. Ҫӗнӗ реформӑпа халӑха турттаракансен пассажир хыҫҫӑн хӑваламалла пулмӗ. Вӗсем ҫул ҫӳревшӗн бюджетран укҫа илӗҫ. Билет сутнинчен пуҫтарӑнни вара хыснана кайӗ. Ӗҫлекен ветерансене тӳлеве тавӑрасси пирки те ыйту пулчӗ. Олег Алексеевич, паллах, тавӑратпӑр тесе калас килет, анчах бюджета кашни пуса шайлаштарса йӗркеленине шута илмелле, терӗ Олег Алексеевич. Пӗр вырӑнта тӑкак ӳссен, эппин, урӑх ӗҫсене пурнӑҫлама май ҫук. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра шутлавсем ирттерӗҫ. Районсенче пурӑнакансем килсӗр йытӑсем нумайланса кайни пирки пӗлтереҫҫӗ. Федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн вӗсене тытмалла, йышӑну пунктӗнче сиплесе малтанхи вырӑна кӑларса ямалла. Олег Алексеевич чӗр чун усракансене чи малтанах яваплӑха туйма чӗнсе каларӗ. Республикӑри вӑхӑта куҫарма сӗнекенсем те пулчӗҫ. Ҫуллахи тата хӗллехи вӑхӑта куҫнине Олег Николаев ырламасть. Анчах Чӑваш Енри тата Мускав вӑхӑчӗ пӗр пек маррипе килӗшет. Ульяновск хули пек вӑхӑта пӗр сехет маларах куҫармалла мар-и? Кӑна халӑх палӑртӗ. Патшалӑх Канашӗ ку ыйтупа парламент итлевӗсем ирттерӗ. Вӑхӑта куҫарма йышӑнсан Патшалӑх Думине саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнӗҫ. Пурӗ социаллӑ тетелте 1500 ыйту килнӗ. Олег Николаев, паллах, вӗсенчен пӗр пайне ҫеҫ хуравларӗ. Ыттисене министерствӑсемпе ведомствӑсене ҫитерӗҫ. Эрнекунхи тӳрӗ калаҫӑва хутшӑнакансем ялти пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ нумай ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Вӗсенчен пӗри унта та кунта чашласа ӳсекен пултӑран. Республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне юрӑхсӑра кӑларнӑ вӑл. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ пулсан малашне вара хими хутӑшӗсемпе тӗп тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юханшывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туйса ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. Вӑл ҫӗре наркӑмӑшлантарнисӗр пуҫне ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткене тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ҫавӑнпах уй-хирсенче асса ларакан сиенлӗ симӗс вӑрманпа кӗрешме хыснара 9 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем кӑҫал пуҫланмалла. Пур районта та ятарлӑ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, сыхлав ҫи-пуҫӗпе тата химикатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Малалли сӑмах сывлӑх сыхлавӗ ҫинчен. Республикӑра талӑксерен вӑтамран 50 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине тупса палӑртаҫҫӗ. Вилекенсен шучӗ 4-5 ҫын. Чиртен сыхланмалли чи тухӑҫлӑ меслет прививка тутарни шутланать. Больницӑра, суту-илӳ центрӗсенче, медицина пункчӗсенче, ӗҫре сыхлӑх эмелӗ ямалли вырӑнсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчех вакцинаци ирттерни ӗҫлекенсемшӗн питӗ меллӗ, ниҫта та кайса вӑхӑт ирттермелле мар. Шупашкарти пӗр пӗрлешӳре Алексей Зотиков корреспондент пулчӗ. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсен кӑшӑллӑ вируспа чирлес хӑрушлӑх самай пысӑк. Амакран сыхланас тесен прививка тумалла. Ҫапла шутлать те Чапаев ячӗллӗ заводра тӑрӑшакан Николай Ушмарин. Асӑннӑ предприятире ҫак кунсенче сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерме пуҫланӑ. 65 плюс эп халь, поэтому тата ӗҫлеп, транспортра кайма кирлӗ кашни кунах, ҫавӑнпа тӑвас терӗм. Ыратмасть ним те, пока ни укол тунӑ вырӑнта ыратмасть, ни хама самочувствие те лайӑхах пока, ним те лайӑх мар туймасть хама. Николай Ушмарин пекех предприятире ӗҫлекенсем пурте тенӗ пекех прививка тӑваҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗнче вакцинаци ирттерни меллӗ. Сыватмӑшра тунинчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Прививка тӑвас умӗн малтан вӗсене анкетирование тӑватпӑр, температура виҫетпӗр, давление виҫетпӗр, сатураци кислорода виҫетпӗр. Унтан терапевт пӑхать вӗсене, итлесе пӑхать, давление виҫет, пырне пӑхать. Прививка тума вӗсене разрешение парать. Сывлӑх хамӑр алӑра. Ҫакна тӗпе хурса Чапаев ячӗллӗ предприятире пуш уйӑхӗнче пӗтӗм ӗҫчене сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Турнер ячӗллӗ ача-пӑча травматологипе ортопедин тӗпчев центрӗ хирургири ҫӗнӗ майсем шухӑшласа кӑларассипе тимлет. Хальхи вӑхӑтра ачасен аманнӑ ҫурӑм шӑммине сиплемелли технологие пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Ҫакӑн пирки центр ертӳҫи Сергей Виссарионов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Центр специалисчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ технологисемпе урӑх ниҫта та усӑ курмаҫҫӗ хальлӗхе. Вӗсем сиенленнӗ ҫурӑм шӑмми малашне мӗнле пулассине те кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вара тӳрех хирурги енӗпе сиплеме май парать. Ҫак операцие ача 3 ҫул тултариччен тумалла. Чи пӗлтерӗшли центр специалисчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗхпе операци тунӑ хыҫҫӑн ача чӑрмавсӑрах ӳсет. Тӗлпулура малашне Турнер ячӗллӗ ача-пӑча травматологипе ортопедин тӗпчев центрӗ Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри специалистсем ҫӗнӗлӗхпе ӗҫлеме хатӗр, ку енпе вӗренсе те килнӗ. Ачасен сывлӑхне упрасси, вӗсене тӗрлӗ йышши пулӑшу парасси ҫинчен паянхи кӑларӑмра татах та калаҫӑпӑр-ха. Хальлӗхе вара ытти ыйтусене сӳтсе явар. Юлашки ҫулсенче Раҫҫейре, вӑл шутра Чӑваш Енре те, шалти туризм вӑй илсе пыни куҫкӗрет. Туристсене илӗртме промышленность туризмӗ те пулӑшмалла. Ку тӗллевпе ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Унта хутшӑнас текен пӗрлешӳсен шучӗ ӳссех пырать. Вӑл шутра унитазсемпе ванна пӳлӗмӗсем валли сӗтел-пуканпа тата ытти хатӗр-хӗтӗр кӑларакан керамика пӗрлешӳре те. Тӑмран хӗртсе кӑларнӑ хатӗрсем тӑвакан пысӑк технологиллӗ заводра паян экскурси маршручӗсем йӗркелес енӗпе тимлеҫҫӗ. Кунта 1200 ҫын ҫулталӑкне 2,5 миллион продукци туса кӑларать. Чӑваш Енри продукцие хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсем те хапӑл тусах туянаҫҫӗ. Хальлӗхе предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе продукцие туянакансем паллашма пултараҫҫӗ пулсан, малашне ҫамрӑксем те кунти ӗҫ-хӗл вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывса тӗрлӗ професси пирки пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне промышленность туризмӗ инвесторсене те явӑҫтарма пулӑшӗ. Вӗсене Чӑваш Енре кӑларакан продукципе кӑсӑклантарма май парӗ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑри хуласенчи инфратытӑма лайӑхлатма субсиди уйӑрассине тимлӗх уйӑрчӗҫ тата ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин строительство, архитектурӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх пуҫарӑвӗпе хуласенче пӗтӗмӗшле 23 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен 4 валли хушма тӗрев кирлине асӑнчӗҫ ларура. Правительство пайташӗсем вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса тӑвакан инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме субсиди уйӑрас йӗркене пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 20,5 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Проектсене пурне те конкурс шайӗнче суйласа илсе пӑхса тухнӑ, ҫирӗплетрӗ Александр Героев. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ ларура. Усламҫӑсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Александр Рыбаков пӗлтӗрхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Малтанхи ҫулхипе танлаштарсан, хӑйсен ӗҫне пуҫаракансем ведомствӑран пулӑшу ыйтнӑ тӗслӗхсем кӑҫал икӗ хут ытларах ӳснӗ, палӑртрӗҫ ларура. Килнӗ ҫӑхавсене пурне те пӑхса тухнӑ, хальлӗхе ҫуррине яхӑн татса пама май килнӗ. Ытларах чухне усламҫӑсем хӑйсем туса илнӗ тавара вырнаҫтарнӑ май йывӑрлӑхсем тӳснине, кадастр хучӗсемпе ҫыхӑннӑ тӳлевсем хаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех налук тӳлевӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те канӑҫ памаҫҫӗ харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене, палӑртрӗ Александр Рыбаков. Светофор тӗлӗнче пӑкӑсем пулмалла мар, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, халӑха турттаракан транспорт чӑрмавсӑр ҫӳремелле. Ҫакна тата ыттине тишкерсе тӑрӗ те хальхи йышши транспорт тытӑмӗ. Вӑл хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пырать. Раҫҫейри 56 вырӑнта ку ҫӗнӗлӗх иртмелле, вӑл шутра Шупашкарта та. Алина Сусметова корреспондент тӗплӗнрех кун пирки каласа кӑтартӗ. Юлашки ҫулсенче руль умне ларакансен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Вунӑ ҫулта автомобильсем икӗ хут нумайланнӑ. Шупашкар ҫулӗсемпе талӑкра 170 000 машина чупать. Ҫавна май 60 ҫул каялла тунӑ ҫулсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа чӑрмавсӑр ярӑнма май ҫук. Ку ҫитменлӗхе пӗтерес тесе иртнӗ ҫулсенче Шупашкарта ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсене сарнӑ, транспорта чарма кӗсьесем тунӑ, светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ. Ку лару-тӑрӑва 50% таран лайӑхлатма май панине калаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Транспорт йышӗ тата та ӳсет. Ҫавна май хула ҫулӗсемпе чӑрмавсӑр ҫӳрессине малашне хальхи йышши транспорт тытӑмӗ пӑхса тӑрӗ. Кӑҫал Шупашкар агломерацийӗ наци проекчӗн хӑрушсӑр та пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсен тепӗр мероприятине кӗме май пултарчӗ. 21-мӗш ҫулта укҫа ыйтса заявка ҫырса янӑ. Ку мероприяти вӑл интеллектуальная транспортная система ятлӑ. Муниципаллӑ парковкӑсене, тӳлевлӗ парковкӑсене пӑхса тӑрасси, обществӑллӑ транспорта мӗнле ҫӳренине пӑхса тӑрасси, ҫул-йӗр тасатакан организаци мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑрассине пӗр ҫӗрте управлять тума май парӗ. Паян тӗп хулара светофорсене автоматизациленӗ тытӑм пӑхса тӑрать. Вӑл 70 объекта пӗрлештерет. Малашне светофорсем патне вырнаҫтаракан детекторсем транспорт чупӑвне йӗркене кӗртме, ҫулсене хӑрушсӑр тума май памалла. Пӗлтерӳ хӑмисем те хулара нумайланмалла. Вӗсем вара авари пулни е ҫул ҫинче юсав иртни пирки те кӑтартӗҫ. Автомашинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пынӑран тимӗр урхамаха лартса хӑварас ыйту та кунран-кун ҫивӗчленет. Тӗп хулара автомобиль лартмалли вырӑнсем те малашне ытларах пулӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ уҫӑ хула порталта ку енӗпе пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗччен халӑх сасӑлавӗ пырать. Хальхинче сӑмах Мускав районӗ пирки. Тӗп хулари Мускав проспекчӗпе Шупашкар 500 ҫулӗн урамӗ хӗресленнӗ вырӑнти суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче 2010-мӗш ҫултах машина лартмалли вырӑн хатӗрленӗ пулнӑ. Малтанах кунта вырнаҫнӑ лавккасемпе апатлану вырӑнне килекенсем тата нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем валли йӗркеленӗ пулсан, паян юнашар вырнаҫнӑ предприятисенче тӑрӑшакансем те хӑйсен машинисене кунта лартса хӑвараҫҫӗ. Машина вырӑнӗ ҫукран суту-илӳ ҫуртне килекенсем урӑх вырӑна кайма тивет. Лавкка хуҫисем вара тӑкак тӳсеҫҫӗ. Автомобиль лапамне тӳлевлӗ тусан ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килӗ, теҫҫӗ хула ертӳлӗхӗнче. Муниципалитетӑн тӳлевлӗ парковкисем Шупашкарти Ленин районӗнче 16 вырӑнта пур хальлӗхе. Малашне вара Мускав районӗнче те йӗркелӗҫ вӗсене. Сасӑлавра 10 вырӑна кӗртнӗ. Вӗсене хӑш тӗлте тӑвассине хулара пурӑнакансем хӑйсем палӑртӗҫ. Хӑш ял-хулара мӗнле урама юсамалла, кану вырӑнӗсенче мӗн пулмалла? Ҫакна малашне унта пурӑнакансем палӑртӗҫ. Вӑрнарсемпе Ҫӗмӗрлесем ҫӗнӗ лапамсене халӑхпа пухсах сӳтсе яврӗҫ. Хула хутлӑхне хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа иртнӗ ҫулсенче Ҫӗмӗрлере тӗп парка юсаса ҫӗнетнӗ, кӑҫалпа ҫитес ҫул Речнов лапамне хӑтлӑлатма палӑртнӑ. Октябрь урамӗпе Скаржевский скверне те ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫак ӗҫе 2022 ҫултан пуҫӑнасшӑн. Хулара пурӑнакансем унта мӗн курасшӑн? Семинара хутшӑнакансен шӑпах ҫакна палӑртмалла пулчӗ те. Кунта архитекторсем те, дизайнерсем те мар. Ҫамрӑксен палатин хастарӗсем, депутатсем тата Ҫӗмӗрле пуласлӑхӗ пирки пӑшӑрханакансем. Пирӗн проект ытла хакла кайса ларсан, ӑна пурнӑҫлама ӑҫтан укҫа тупмалла? Ҫакӑн пек ыйтусем пулчӗҫ пулин те семинара хутшӑнакансемшӗн нимле чару та ҫук. Ку е вӑл вырӑнта ҫул тума юрать-и, асфальт вырӑнлӑ-и, брусчатка-и? Ҫак ыйтусене малашне проект тӑвакансем татса парӗҫ. Халӗ тӗп тӗллев – ҫынсене мӗн кирлине пӗлесси тата интереслӗ шухӑшсем тупасси. Вӑрнарсем вара ҫакӑн йышши семинартах ҫӗнӗ лапам аталанӑвне палӑртрӗҫ. Апнер шывӗ хӗрринче халӗ уй-хир. Малашне вара унта ҫуртсем, ача сачӗсемпе шкулсем, кану вырӑнӗсем пулӗҫ. Ҫак семинарти шухӑшсене тӗпе хурса кану вырӑнӗсен реконструкцийӗн темиҫе проектне тӑвӗҫ. Хӑшне пурнӑҫа кӗртессине те халӑх палӑртӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ятарлӑ сайтра сасӑлав пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хӑй пурӑнакан ялта е хулара хӑш объекта юсассине палӑртӗ. Унсӑр пуҫне кашни лапамӑн темиҫе проектне тӑратӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫынсем хӑш вырӑна хӑтлӑлатассине ҫеҫ мар, унта мӗн пулассине те суйлӗҫ. Урамра пуш уйӑхӗ хуҫаланать пулин те хӗл парӑнасшӑнах мар. Синоптиксем ҫитес кунсенче тӑман вӗҫтерессе пӗлтереҫҫӗ. Кӑҫал хӗл юрпа уйрӑмах пуян. Халӗ ҫулсен хӗррипе пухӑнса кайнӑ нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче юра илсе тухаҫҫӗ. Юр нумаййине пула тӗп хулари лару-тӑру пушшех йывӑр. Аслӑ урамсене йӗркеллех вӑхӑтлӑ тасатса пыраҫҫӗ-ха. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче вара тем пысӑкӑш юр куписем лараҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене те, машина хуҫисене те чӑрмав кӳреҫҫӗ вӗсем. Кунӗн-ҫӗрӗн юр ҫӑвать, купасем ҫынран та ҫӳллӗ пулса карӗҫ. Администраци тӑрӑшать, дворсене тасатма ӗлкӗрет, пӗтӗм вӑйне хурать. Тӗп тӗллев – урамсене вӑхӑтра тасатса чӑрмавсӑр ҫӳреме май туса парасси. Юр тасатакан техникӑна иртме яваплӑха туйман водительсем те нумай чӑрмантараҫҫӗ. Администраци ӗҫченӗсем автомашина хуҫисене ӑнланса тимӗр урхамахӗсене куҫарса лартма ыйтаҫҫӗ. Ҫанталӑк тӑрук ӑшӑтса яриччен картишсенчен юр куписене илсе тухмалла. Юра вара трактор тӑвакансен урамӗнче йӗркеленӗ ятарлӑ вырӑна ӑсатаҫҫӗ. Ҫапла, кӑҫалхи хӗлле шартлама сивӗсемпе кӑна мар, йышлӑ юрпа та палӑрчӗ. Анчах та ҫурхи ҫанталӑк вӑй илсен юр пӑр ирӗлсе хӑш-пӗр юханшыв ҫыранран тухас хӑрушлӑх та пур. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен ан кӳтӗр тесен паянах сыхӑ пулмалла. Лару-тӑрӑва тата ейӳ тапхӑрӗнчи ӗҫ-пуҫа ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви йӗркеленӗ ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе Маргарита Мельникова корреспондент тӗл пулчӗ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Ыран еплерех лару пуласса никам та татса калаймасть. Ҫавӑнпа пур кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Уйрӑмах ку ҫивӗч ыйту юханшыв хӗрринче пурӑнакансене канӑҫ памасть. Юханшывсенчи кӑҫалхи пӑр сийӗ пӗлтӗрхинчен хулӑнрах. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗ питӗ хӑвӑрт вӑй илсен республикӑри 17 муниципалитетри ҫуртсене шыв илсе шар кӑтартма пултарать. Уйрӑмах Улатӑр тӑрӑхӗнче шыв-шур пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Кунта Сӑр, Пасна, Улатӑр юханшывӗсем ҫулсеренех ҫыранран тухса ку тӑрӑхра пурӑнакансене шар кӑтартаҫҫӗ. Хулӑн пӑр шыва юхма тытӑнсан вӑл капланса ларать. Капланса ларсан шыв юхма чарӑнать, пӗвеленет. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнсенче ҫынсен пурӑнакан вырӑнсене тата ял хуҫалӑх, хуҫалӑх вырӑнӗсене шыв айне тума пултарать. Ку ытларах ӗнтӗ пирӗн вырнаҫнӑ Сӑр тӑрӑхӗнче, Пӑла юханшывӗ, Цивиль юханшывӗ ҫинче тата Атӑлпа ҫыхӑннӑ вырӑнсенче. Ҫавӑнпа та пӗчӗк юханшывсенче республикӑра сахал мар, вӗсене те пӑхсах тӑмалла. Инкеке лекнисене пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, ятарлӑ техника та хатӗр, палӑртрӗҫ ларура. Кулленех шыв-шур ҫинчи лару-тӑрӑва ятарлӑ сӑнав ушкӑнӗсем тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем те ҫирӗплетнӗ ӗҫ йӗркипе вӑй хума хатӗр, пӗлтерчӗҫ ларура. Патӑрьел, Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар районӗсенче килсӗр йытӑсемпе ҫыхӑннӑ инкек-синкек нумайланнӑ. Ачасене ҫыртни, килти йытӑсене тапӑнни ҫинчен интернет уҫлӑхӗнче хыпар-хӑнар ҫӳрет. Хуҫасӑр йытӑсем республика шайӗнчи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри хальхи вӑхӑтра. Регина Кубайкина корреспондент темиҫе района ҫитсе лару-тӑрӑва тишкерчӗ. Кашкӑрсем пек пуль вӗсем. Пӑхса кашкӑра та пулӑшман. Канаш районӗнчи Карӑклӑ тӑрӑхне виҫӗ ял кӗрет. Ҫӑлпуҫ, Юмансар тата Карӑклӑ хӑй. 630 килте 1700 ытла ҫын пурӑнать. Ку тавралӑх вӑрмансемпе пуян. Нумаях пулмасть ҫак тӑрӑхра 17 пуҫран тӑракан йытӑ ушкӑнӗ чупса иртнӗ. Те анчӑксем, те кашкӑрсем иккӗленеҫҫӗ ку тӑрӑхра пурӑнакансем. Ну, естественно, хӑратать вӑл япала. Ачасем ҫӳреҫҫӗ, хамӑр урамра ҫӳретпӗр, вӑл хӑрушла япала. Выльӑхсене, сурӑхсене, качакасене йытӑсем туллаҫҫӗ ҫулла. Ял администрацине каласа пӑх-ха. Усси ҫук. Тилӗ питӗ нумай анать вӑрмантан. Кӑнтӑрлах ҫӳреҫҫӗ тилӗсем, чӑхсене тытаҫ, хурсене тустараҫ. Карӑклӑ ял тӑрӑхӗн тата Канаш районӗн администрацийӗсем шел пулин те лару-тӑрӑва уҫӑмлатма килӗшмерӗҫ. Телевидени килнӗ кун васкавлӑ ӗҫсем тупӑннӑ иккен вӗсен. Прокуратура ӗҫченӗсем те вӗсем патне нимӗнле ҫыру та, ҫӑхав та килмен тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем пирки ял халӑхӗсенчен, ял поселени халӑхӗнчен администрацине обращенисем пулман. Ял ҫыннисем килсӗр йытӑсен ыйтӑвне ӗлӗкхилле татса пыма хирӗҫ мар. Пулсан персе пӑрахмалла пуль. Ҫапла-и? Раз хуҫасӑр ҫӳреҫҫӗ ҫапла-и? Хуҫасӑр йытӑсем ҫавсем. Пирӗн хамӑр йытӑ пур, кӑкарса хунӑ. Патӑрьел районӗнче те лару-тӑру лӑпкӑ мар. Кунсерен блогерсем урам сыхлакан йытӑсем ҫинчен ҫырса хӑйсен пӑшӑрханӑвне пӗлтереҫҫӗ. Туй сезонӗ пуҫлансанах соцсемпе усӑ куракансем урамсем тӑрӑх йытӑ кӗтӗвӗсем ҫӳрени пирки ӳпкелешме пуҫланӑ. Иртнӗ эрнере хам куҫпа куртӑм. Карл Маркс урамӗнче йытӑ кӗтӗвӗ пӗр ватӑ инвалида тапӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра машина иртсе пыратчӗ, ҫавӑ кӑна вӗсене хӑратрӗ. Ҫуркуннерехпе йытӑ амисем чупма хускалсан йытӑ кӗтӗвӗ тата йышланать. Анчӑкӗсем вара усаллансах пыраҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене ҫыртас хӑрушлӑх пысӑк. Патӑрьел районӗн администрацийӗ ку ҫивӗч ыйтӑва май пур таран тимлеме тӑрӑшать. 2021 ҫул валли республика бюджетӗнчен район бюджетне хуҫасӑр йытӑсене тытса сиенлетес ӗҫсем валли 177 пин те 700 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку укҫана 29 йытта тытма пӑхса хӑварнӑ. Ҫак мероприятисене ӗҫе кӗртес районта Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнчи ветеринари аталантарасси программи йышӑннӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫул пуҫламӑшӗнче уйӑрнӑ укҫана усӑ курас тӗллевпе аукцион йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Ульяновск облаҫӗнчи Дмитрограф хулинчен Мадянкин индивидуаллӑ предприниматель. Договорпа килӗшӳллӗн ӗҫсене ака уйӑхӗччен 15-мӗшчен вӗҫлесе пӗтермелле. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫак кунсенче кил-ҫурт хураллакан йытта хуҫасӑр йытӑсем тапӑнни пирки социаллӑ тетелсенче пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтра Шупашкар районӗнче те шкул ачисем ҫул ҫӳреве тухма хӑраса тӑраҫҫӗ иккен. Юлашки ик-виҫ ҫул хушшинче Ишлей поселенинче питӗ йытӑсем ӗрчесе кайрӗҫ. Тепӗр чухне 10-12 тари чупаҫҫӗ. Утма май ҫук. Утма май ҫук. Шкул ачисем буфета кайсассӑн булочки темскеррисен йыттисем ачисенчен ҫӳле сикеҫҫӗ, туртса илеҫҫӗ алри пирожкисене. Тархасшӑн, пире пулӑшӑр. 2020-мӗш ҫулта вӑя кӗнӗ саккун тӑрӑх, килсӗр йытӑсене тытас тивӗҫ муниципалитетсене куҫнӑ. Вӗсем ятарлӑ службӑсене аукцион мелӗпе суйласа илсе ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа куҫараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ветеринари службин управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хыснинчен 6 миллион та 231 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 1469 пуҫ валли палӑртса хӑварнӑ. Пӗлтӗр 537 килсӗр чӗрчуна тытнӑ, вӗсене вӑхӑтлӑха упракан центра куҫарнӑ. Ытти ҫулсенче тӑватӑ ураллӑ урам хуҫисен йышӗ 2-3 пине яхӑн пулнине шута илсен Чӑваш Енре чӗр чунсен приючӗсем тӑвас ыйту ҫивӗч. Вӗсене Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫтарасшӑн. Шупашкарти пӗртен-пӗр приютра хальхи вӑхӑтра 464 ураллӑ тус пурӑнать. Сипленнӗ, вӑй илнӗ хыҫҫӑн уйӑхсерен 8-10 йытӑ ку приютран ирӗк пурнӑҫа тухать. Кирек епле сасӑлава та саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттермелле. Суйлавсенчи лару-тӑрӑва халӑх сӑнавӗн штабӗсем тимлеҫҫӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗччен вӑхӑт нумай пулин те муниципалитетсенче сӑнавҫӑсене хатӗрлеме сӑнав штабӗн ӗҫне йӗркелеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫитес пӗрлехи сасӑлав кунӗ авӑн уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче иртӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе пӗрлех Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртӗ. Суйлавра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене сӑнав штабӗн пайташӗсем палӑртӗҫ. Суйлав еплерех иртнине сӑнаса тӑрӗҫ. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Паянхи ларура муниципалитетсенче йӗркеленӗ сӑнавҫӑсен штабӗн ӗҫ-хӗлне социаллӑ тетелсенче, район администрацийӗн сайчӗсенче уҫӑмлатма ыйтрӗҫ. Ҫакӑ халӑха ытларах хыпарпа паллашма май парӗ. Ҫавӑн пекех ларура иртнӗ ҫулхи суйлав пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. 45 депутат хӑйсен дохочӗсем пирки хучӗсене памарӗҫ вӑхӑтра. Вӑл хучӗсене вӗсем 4 уйӑх хушшинче памалла пулса, анчах 15-мӗш январьччен вӗсем ҫак хутсене пире кӑтартмарӗҫ. Ҫавӑн пирки паянхи кун эпир ӗҫлетпӗр ҫак депутатсен полномочийӗсене пӗтерес пирки. Ҫавна май ҫитес сентябрь уйӑхӗнче пирӗн сахалтан та 45 суйлав кампани ирттерме лекет вырӑнти муниципал органӗсем валли суйлама лекет. Вӑл, конечно, пирӗншӗн йывӑртарах ӗҫ, ытларах укҫа-тенкӗ пӗтерме лекет. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн политстартап проекчӗ 2018-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Вӑл пулӑшнипе 18-тан пуҫласа 35 ҫулти ҫамрӑксем тӗрлӗ суйлавра хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре те ку проект вӑй илсех пырать. Проект чӑн малтанах кадр ыйтӑвне татса пама пулӑшмалла. Вӑл пуҫаруллӑ, обществӑпа политикӑра хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме пултаракан ҫамрӑксене тупма май парать. Пӗлтӗр ҫеҫ «Политстартап» проект пулӑшнипе ҫӗршывӗпе 126 ҫамрӑк тӗрлӗ шайри депутат пулса тӑнӑ. «Политстартап» маншӑн чӑн-чӑн шкул пулса тӑчӗ. Ҫак проект пулӑшнипе эпӗ депутатсен йышӗнче». Пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче «Политстартап» проектӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Унта хутшӑнакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗнче палӑрма пултараҫҫӗ. Ҫак проектра хутшӑнас тесессӗн пирӗн politstartap.er.ru сайта кӗмелле. Унта «Зарегистрироваться» ятлӑ кнопка пур, ҫавӑнта пусмалла. Кайран ӗнтӗ хамӑр ҫинчен пирӗн ҫырса памалла, ята ҫырмалла, ҫуралнӑ куна, хӑвӑрӑн сӑн ӳкерчӗкне ҫакӑнта кӗртмелле, сирӗн почтӑна ҫырмалла, телефон номерне, пароль шутласа ҫырмалла, хӑш регионта эсир пурӑннине каласа памалла, хӑш хулара пурӑннине, кайран ӗнтӗ пирӗн эсир кӑҫта ӗҫлени пирки ҫырса памалла. Кӑмӑл тӑвакансем ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен регистрациленме пултараҫҫӗ. Уйӑх вӗҫӗнче вара электронлӑ майпа малтанхи сасӑлав ирттереҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Вӗсем вара кӗркуннехи суйлава хутшӑнма пултараҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Чӑваш Енре услампа ҫыхӑннӑ хӗрарӑмсен хисепӗ ӳссе пырать. Вӗсем экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Республикӑри хастар хӗрарӑмсем пӗрлешӳ йӗркелеме тӗллевленӗ. Хӗрарӑм тата услам форумра шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӗрарӑмсем тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлеҫҫӗ. Услам тӑвакансем хушшинче халиччен ытларах арҫынсем пулнӑ пулсан паян хӗрарӑмсем те кайра юлмаҫҫӗ. Ҫынсене йывӑр вӑхӑтра пулӑшасси, ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси Ольга Михайловӑн тӗп тӗллевӗ. Юрист пулнӑ май право ыйтӑвӗсен хуравӗсене тупма пулӑшать вӑл. Паян килнӗ ытти регионсенчен те нумай пӗлтерӗшлӗ хӗрарӑмсем, бизнес хӗрарӑмӗсем. Эп унта вӗсен опычӗсемпе, вӗсен ӗҫӗсемпе паллашма паян пултаратӑп. Хамӑн ӗҫ пирки каласа кӑтартма май пур паян, ҫак форумра паян. Пӗрлешӳ тӗллевӗ ҫакӑ пулмалла та, ӗҫлеме пуҫлакансене тӗрев парасси, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса аталану ҫулне анлӑрах тӑвасси. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем социаллӑ пулӑшусене малашне те социаллӑ хӳтлӗх пайӗсене е нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене ҫитмесӗрех илме пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, ку йӗркене пандеми вӑхӑтӗнче кӗртнӗччӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ачашӑн уйӑхсерен паракан тӳлев ултӑ уйӑха, виҫҫӗмӗш ача ҫуралнипе уйӑхсерен паракан тӳлев вара 12 уйӑха хӑйнехех тӑсӑлса пынӑ. Малалла ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленсе пынине пирӗн кӑларӑмра ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ӑнлантарса парать. Раҫҫей тата республика шайӗнче коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра социаллӑ пособисене тата ытти хӑш-пӗр пулӑшусене малалла хӑй тӗллӗнех тӑснӑ. Ҫакӑн пек йӗркене кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен усӑ курнӑ. Тӗслӗхрен илсен, виҫҫӗмӗш ача ҫине паракан пособи нарӑс уйӑхӗнче тухнӑ пулсан, вӑл тата тепӗр ултӑ уйӑха хӑй тӗллӗнех тӑсӑлать. Тепрехинче вара пособие малалла илес тесен авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ килмелле пулать. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Малашне ҫемье сахал тупӑшлӑ пулни пирки справкӑсене МФЦ уйрӑмӗсенче илме май килӗ. Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗ паракан центрсенче тӗрлӗ ыйтӑва татса пама пулать. Пурнӑҫра кашни предприяти, кашни ҫын йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкме пултарать. Панкрута тухни ҫивӗч ыйтӑва ҫӑмӑллатма пулӑшмалла. Ҫакна судра та, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта та тума пулать. Ҫивӗч ыйтӑва социаллӑ тетелсенче сӳтсе яврӗҫ. Суд урлӑ панкрута тухма патшалӑх пошлини тӳлемелле. Анчах ҫакна тума пурте пултараймаҫҫӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта панкрута тӳлевсӗрех тухма пулать. Заявлени кӑна ҫырмалла. Йывӑрлӑх сиксе тухсан центр ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикинчи нумай енлӗ пулӑшу центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул ҫак мелпе 20 ҫын усӑ курнӑ пулсан кӑҫал вунӑ ҫын хӑйӗн парӑмӗсене пӑрахӑҫланӑ та ӗнтӗ. Кивҫенсенчен хӑтӑлни, паллах, аван, анчах та ун ҫитменлӗхӗсем те пур. Сӑмахран, чикӗ леш енне каясси пирки те манмалла. Пурлӑха ҫухатас хӑрушлӑх та пысӑк. Кивҫен илес тесен банкра 5 ҫул хушши хӑв панкрут пулнине каламалла тата ытти чӑрмавсем те пулма пултараҫҫӗ. Паян тӗнчипех, вӑл шутра пирӗн республикӑра та, банк карттипе усӑ куракансен шучӗ ӳссех пырать. Ҫынсем таварсемшӗн, пулӑшу ӗҫӗсемшӗн. Таварсемшӗн тӳленӗ чухне те карттӑсемпе ытларах чухне усӑ кураҫҫӗ. Цифра технологийӗсем вӑй илсе пынӑ май ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗсем республикӑра пурӑнакансен банк карттисем ҫинчен 171 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Лару-тӑрӑва Татьяна Раевская тишкерчӗ. Интернетра анлӑ сарӑлнӑ ултавсен йышне йӗрке хуралҫисем банк ӗҫченӗсен шӑнкӑравӗсене кӗртеҫҫӗ. Счет ҫинчи укҫана сыхласа хӑварас тӗллевпе кунашкаллисем пулӑшу сӗнеҫҫӗ. Ултавҫӑсем чӑн малтанах ҫынсен тимсӗрлӗхне шанаҫҫӗ. Вӗсем карттӑн номерне, унӑн хуҫин ятне, хушаматне, карттӑн тӳнтер енчи виҫӗ хисепне, пин-кода пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне тӳлеве ҫирӗплетме СМС-ри кода пӗлесшӗн ҫунаҫҫӗ. Банк картти ҫинче укҫа ҫук пулсан та тимлӗхе ҫухатмалла мар. Суеҫӗсем харӑсах темиҫе банкра кредитсем илме тӑрӑшаҫҫӗ. Дежурнӑй часть номерӗ ҫине кашни кунах улталаннӑ ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ ытларах, шел пулин те, пирӗн ватӑ ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Малтанах вӗсем укҫине куҫарса парсан, тен, ӑна ӑнланса илеҫҫӗ те пирӗн пата шӑнкӑравлаҫҫӗ ҫавӑн пек пулӑм пулса иртнӗ хыҫҫӑн. Вӑтамран талӑкра эпир вунна яхӑн шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Кунта ӗнтӗ каласа хӑварас килет, эпир темле тӑрӑшсан та, шел пулин те, нумайӑшӗ укҫине куҫарса параймастпӑр. Енчен те суяҫӑсен серепине лекрӗр пулсан банкран укҫа-тенкӗ куҫса ҫӳренине кӑтартакан хут илмелле, карта ӗҫне чарса лартмалла, телефон номерӗн операторӗнчен асӑннӑ абонентпа мӗнле ҫыхӑнусем пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле, ҫийӗнчех полици уйрӑмне каймалла. Ҫапах та чӑн малтан ултавҫӑсене шанмалла мар. Сирӗн пата банк ятӗнчен шӑнкӑравласан телефон трубкине хурса банкпа ҫыхӑнмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 2010-мӗш ҫулхи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫулсеренех уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмӑн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1879-мӗш ҫулта иккӗмӗш Александр император тӗп тӗрме управленийӗ йӗркелемелли пирки хушу кӑларнӑ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем патӗнче манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Ҫирӗп ӳт-пӳллӗ пулмалла, тӗл пеме пӗлмелле тата ытти те. Уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑма ӗҫлеме килекенӗн пур енчен те хастар пулмалла, яваплӑ вӑхӑтра ҫухалса каймалла мар. Ку служба питӗ йывӑр, унта вӗренӳсем те, унта тревогӑсем те пулаҫҫӗ. Пуринчен те яваплӑрах унта конвоировани уйрӑмӗ. Конвоировани уйрӑмӗ пирӗн суд йышӑнӑвӗпе ҫынсене турттарать. Вӗсем режимлӑ требованисене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫирӗп йӗркепе тӑрӑшнипех кашни кун ӗҫе пуҫӑниччен йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Тарма тӑракана васкаварлӑ тытмалла. Автоматпа е пистолетпа яланах тӗрӗс усӑ курмалла. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пӑхӑнмалла. Оружие к осмотру. Оружие разряжено. Осмотрено. Задержка, спуск, предохранитель, пистолет в кабель. Саккун урлӑ сиксе каҫакансене пӗр колонирен теприне куҫарнӑ чухне ятарлӑ машинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫула тухмассерен тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Доложите о проверке спецавтомобиля. Товарищ капитан, спецавтомобиль с внутренней стороны осмотрел, замечаний нет. Товарищ капитан, спецавтомобиль с внешней стороны осмотрен, замечаний нет. Капитан, спецавтомобиль исправен, замечаний нет. Вольно! Чӑваш Енре ҫак ятарлӑ машинӑсенчен чи пысӑккине 32 ҫын таран вырнаҫма пултарать. Пире ҫӗнетсе пачӗҫ ку машинсене. Пире питӗ лайӑх вӗсене илсе ҫӳреме, ларакан ҫынсене те килӗшет. Машинсене оборудовать тунӑ видеокамерӑсемпе. Кунта камера, кашни камерӑра видеосъемка ведется. Ку машинсем ҫинче 15 ҫын. Ку пысӑк камера шутланса тӑрать. Унта тӑватӑ ҫын лартатпӑр эпир. А тата пур пӗччен ларакансем, пӗччен ларакан камерӑсем те. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 142 ҫул тултарать. Кунта 3 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 307 аутист пурӑнать. Вӗсенчен 290-шӗ ачасем. Хавшак сывлӑхлисене пулӑшас тӗллевпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине ҫак кунсенче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчин пулӑшуҫи Владимир Колчин ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе килсе тӗрӗслерӗ. Аутизм чирӗпе аптракансем тулли пурнӑҫпа пурӑнма, ҫемье ҫавӑрма, тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра тата тӗрӗс пулӑшу памалла ҫеҫ. «Психологи сывлӑхӗ» проекта Чӑваш Ен ытти регионсенчен маларах хутшӑннӑ. Чирлеме пултаракан ачасенчен 86 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ку Атӑлҫи округӗнчи чи лайӑх кӑтарту. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 5000 ача тӗрлӗ программӑпа хушма пулӑшу илет. Пӗр пине яхӑн ача медицина реабилитацийӗ тухать. Анчах та чылай регионта пациентсене пулӑшу кӳрес ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелемен иккен. Раҫҫей Президенчӗн федерацин Атӑлҫири элчин пулӑшуҫи Владимир Колчин кун пек ачасемпе ӗҫлекен вӗрентекенсен шутне ӳстересси, аталанма май паракан ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗртесси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Хальлӗхе пилот шайӗнчи проекта 3 регион хутшӑнать. Палӑртнине чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаканни Чӑваш Ен, терӗ Владимир Колчин. Сывлӑх енчен хавшакраххисемпе ӗҫлекен вӗренӳ учрежденийӗсенче пулса курчӗ вӑл. Ача садӗнченех аутизмпа чирлекенсене палӑртма тӗллев лартмалла. Вӗсене хӑйсене ыттисемпе танах туйма, малалла аталанма, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшмалла. Шупашкарти 19-мӗш шкулта сывлӑх енчен хавшакрах ачасем пӗлӳ пухаҫҫӗ. 500 ытла вӗренекен инклюзивлӑ йӗрке пулӑшнипе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хӑнӑхать. Пултарулӑха аталантарма, шӑмшака ҫемҫетме, тавракурӑма пуянлатма ачасене юмах тӗнчи те аван пулӑшать. Улттӑмӗш класра вӗренекен Алексей Николаев ку юмахра упа сӑнарне калӑплать. Вӑл вӑйлӑ, пысӑк чӗр чун пулнипе илӗртнӗ каччӑна. Вӑл пире пулӑшать, мӗнле правильно калаҫма. Пӳрнесене ҫемҫетме, ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне аталантарма шӑпӑрлансене хӑйӑрпа ӗҫлеттереҫҫӗ. Ку хӑнӑхтарусем ансат пулин те витӗмӗ пысӑк иккен. Ачасем ҫавӑн пекех хавасланса тӗрлӗ ӳкерчӗк тӑваҫҫӗ, карта ҫинче ҫуртсем мӗнле вырнаҫнине тишкереҫҫӗ. Ҫак занятисенче ачасем память, мышление аталантараҫҫӗ. Вӗсем ачасем валли питӗ усӑллӑ. Эпир ачасемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, вӗсене аталантарма тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ тӗсе уйӑрма, пуплеве лайӑхлатма ачасем ывӑнмасӑр хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Пу, пу, бу, бу. Бу, пу, пу, пу. Кӗрпе пӗрчисемпе салма турамӗпе вара ку шкулта апатланура кӑна мар, пултарулӑх урокӗсенче те усӑ кураҫҫӗ. Ачасем хаваспах вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ сӑрласа ҫилӗмпе пӗрчӗ хыҫҫӑн пӗрчӗ пуҫтарса ӳкерчӗк пуҫтараҫҫӗ. Ытларах чӗр чун сӑнарӗсене ӑсталама кӑмӑллаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Тӑмпа та туслӑ шӑпӑрлансем хаваслансах илемлӗ савӑт-сапа ӑсталаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисене те хӑйсем тунӑ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Чуна йӑпатма, лӑпланма пулӑшать ку ӑсталӑх урокӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – сывлӑхпа хавшакрах ачасем те хӑйсене ыттисемпе танах туяҫҫӗ. Сывлӑх тӗлӗшӗнче ҫӑмӑлах пулмасан та ҫакнашкал маттурсем спорт ӑмӑртӑвӗсенче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Тепӗр чухне вӗсен чӑтӑмлӑхне, хастарлӑхне курса чӑннипех те тӗлӗнетӗн. Вӗсене спортпа ҫывӑхланма, паллах, патшалӑх шайӗнче тӗрлӗрен программа пулӑшать. Патшалӑх пулӑшӑвӗ профессиллӗ спортсменсене те кирлӗ паллах. Чӑваш Енре Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗрекен спортсменсене хавхалантарас ӗҫе халӗ ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Кӑҫалтан вӗсем республика Пуҫлӑхӗн ятран паракан стипендине илсе тӑма пултараҫҫӗ. Хушма пулӑшу 7,5 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗпе танлашать. Хавхалану укҫине илсе тӑракан йывӑр атлетсемпе тренировка вӑхӑтӗнче манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Паян Чӑваш Енри йывӑр атлетсен федерацийӗнче 500-е яхӑн спортсмен. Вӗсенчен вуннӑшӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗрет. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче хӑйсен ӑсталӑхне кунсерен туптаҫҫӗ вӗсем. Ӑмӑртусене хутшӑнса ӑсталӑха ӳстернисӗр пуҫне тӑван тӑрӑха пысӑк наградӑсемпе таврӑнаҫҫӗ. Темиҫе пӑтлӑ штангӑсене пикесем те ним мар ҫӗклеҫҫӗ. Етӗрне хӗрӗ Ирина Баймулкина пирӗн республика чысне тӗрлӗ турнирта хӳтӗлекен чи пултаруллӑ атлетсен йышӗнче. Кӑҫалтан вӑл уйӑхсерен 25 пиншер тенкӗ илсе тӑрӗ. Ку республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗ. Ку ҫултан пире республикин стипендине пама пуҫланӑ. Пире питӗ савӑнтарать вӑл. Квартира илнӗ хыҫҫӑн ҫак укҫа мана ипотека тӳлеме пулӑшать. Темиҫе хут Раҫҫей, Европа первенствинче мала тухнӑ пике паян хӑй те пушӑ вӑхӑтра пӗчӗк ачасене вӗрентет. Республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ тепӗр пултаруллӑ спортсмен тӗрлӗ ӑмӑртура пӗрре мар пьедесталӑн ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ Наталия Шайманова. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗ стипенди пани пире малашне тата та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарӗ тет. Асӑннӑ стипендие йывӑр атлетсен йышӗнче 7 спортсмен тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн стипенди илекенсем ытти регион ячӗпе ӑмӑртусене хутшӑнма пултараймаҫҫӗ. Вӗсен Чӑваш Ен чысне. хӳтӗлемелле. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин ҫуралнӑранпа ытлари кун 87 ҫул ҫитрӗ. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садне ҫӳрекенсем те ҫак паллӑ кун тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курчӗҫ. Ку тӗллеве пурнӑҫлама пӗчӗкскерсене космос карапӗ кирлӗ пулмарӗ. Вӗсем халӗ чӑн-чӑн планетари пур хӑйсен. Через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы Вселенной. «Восток пӗрре» караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ паттӑр ҫинчен пӗлме, Юрий Гагаринӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ кунти ачасем. Планетарие ҫур ҫул каялла хӑй вӑйӗпе тума пуҫланӑ Шупашкарти 7-мӗш ача сачӗ. Пирӗн ача сачӗ «Созвездие» ятлӑ. Ҫак тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗсем пирӗн корпусра планетари уҫас тесе кӑсӑклӑ ыйтусем пама тытӑнчӗҫ. Ачасем кӑсӑклансах планетарине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ, ал ӗҫсене, ӳкерчӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗпсӗр тинӗс пек хӑйӗн вӑрттӑн авӑрне путарать тӗнче уҫлӑхӗ. Сарӑ хӗвел, унӑн таврашӗнчи планетӑсем, вӗсен йӗри-тавра ҫаврӑнакан спутниксем, кӗскен каласан, ача садӗнченех ку шӑпӑрлансем астрономи ӑслӑлӑхне тишкерме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче ҫакӑн пек планетари уҫӑласса эпир питӗ хытӑ кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку ачасен тавракурӑмне анлӑлатма, кӑткӑс та йывӑр ыйтусем ҫине ӑслӑлӑх ӑнланӑвӗсене ҫӑмӑллӑн ачасем патне ҫитерме мелсем, майсем тупса парать. Планетарире вырнаҫнӑ сентресем кунсерен пуянланаҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ те хаваспах ҫӗнӗ экспонатсем ӑсталама пулӑшать. Аслӑрах ачасем вара хӑйсен ӑс-тӑнӗпех, хӑйсен аллипех темӗн те тума ӑста. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум технопарка ҫӳрекенсем Севастополь хулинче иртнӗ хакатонра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе килнӗ. Шӑпах унта компьютерпа ытти ҫыхӑну хатӗрӗсем валли программа шухӑшласа кӑларакансем регионсен шайӗнчи уҫӑ турнирӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан тупӑшӑва харӑсах икӗ ушкӑн хутшӑннӑ. 3 куна яхӑн вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса кӗсье телефонӗ валли хушӑм, виртуаллӑ вӑйӑ тата проектланӑ хутлӑх пурнӑҫа кӗртнӗ. Здравствуйте! Появляясь в нашей кофейне, перед вами появляется меню. И сбоку вы можете перейти по ссылкам на сайт самой кофейни, чтобы узнать о ней побольше. Евгений Новиков, Ульяна Васильева Севастопольте иртнӗ тупӑшӑва хаваспа хутшӑннӑ. Телей кайӑкне тытасса шаннӑ. Виртуаллӑ куҫлӑх тӑхӑнсан пӗр самантрах тепӗр чӑнлӑха лекме пулать. Калӑпӑр, Севастополь хулинчи пӗр-пӗр апатлану ҫуртне. 29 регионтан тӑратнӑ ӗҫрен Чӑваш Ен команди хатӗрленӗ проект чи лайӑххи пулса тӑнӑ. Ҫак ӗҫе эпир Женьӑпа икӗ кун хушшинче хатӗрлерӗмӗр. Тата поварсен, рестораторсен ҫак ӗҫе усӑ курма пултарӗҫ. Ку тренажер сарӑм ресторан тытакансене, баристӑсене ӑсталӑха вӗрентме пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна шухӑшласа кӑларакансем. Ульянӑна виҫӗ виҫеллӗ дизайн-проектсем тутарас текенсем Чӑваш Енре те пур иккен. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ ращине илем кӗртме шанасшӑн ӑна. Пирӗн паян ачасем ҫӗнӗ ҫӗнтерӳпе килчӗҫ Севастопольран. Вӗсем вӗсен проект чи лайӑххи пулчӗ. Energy квантума вӗренме ҫӳрекенсем те ӑнӑҫлӑ проект шухӑшласа кӑларнӑ. Алексей Антонов, Александр Курманин планшет, телефон хыҫне магнитлӑ вӑйӑсене пӑнчӑсем пек вырнаҫтарса тухасшӑн. Тутарстанри Альметьевскра инженер шухӑшӗсен вӗҫевӗ конкурсра ҫӗнтернӗ май вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Тепӗр ӑнӑҫлӑ проект физикӑпа хими ӑслӑлӑхӗсене юратакансем валли. Ҫамрӑк инженерсем краудсорсинг хатӗрленӗ. Ҫӗр илсе хурт-кӑпшанка тишкереҫҫӗ вӗсем. Ку тӗпчевпе малашне медицинӑра усӑ курма пултарӗҫ. Республика чысне вӗсем Раҫҫей шайӗнчи ӑслӑлӑх конференцире ака уйӑхӗнче хӳтӗлӗҫ. Шупашкарти 4-мӗш лицейре ӑс пухакансем кулленех хӑйсен пултарулӑхне шкул театрӗнче туптаҫҫӗ. Вӗсем лартнӑ спектакль икӗ ҫул каялла Атӑлҫи театрӗ фестивальте те палӑрма пултарчӗ. Паянхи кун ҫамрӑк артистсем ҫӗнӗ рольсене калӑплаҫҫӗ. Черетлӗ премьерӑна вырӑс драма театрӗн артисчӗ Андрей Аверин пахаларӗ, пултаруллӑ ҫамрӑксемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Кунта шухӑш вылявӗ вӑй илет. Кулленхи ӗҫсене хыҫа хӑварса шкул театрне ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗри артист ӑсталӑхне алла илес тӗллевлӗ, теприсем вӑхӑта кӑмӑл та усӑллӑ ирттерес тесе тухаҫҫӗ сцена ҫине. Авалхи кермен вӑрттӑнлӑхӗ. Черетлӗ спектакль ҫакӑн пек ятпа тухӗ. Хумхану туйӑмне сирсе ҫамрӑксем куракан патне драматург шухӑшне, сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ. Мана питӗ килӗшет ҫӳреме ку шкула, театрал студине. Питӗ килӗшеҫ вӗрентекенсем. Юратап ҫӳреме. Эпӗ паллӑ артист пуласшӑн. Андрей Аверин премьерӑна пысӑка хурса хакларӗ. Ачасем театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланни ҫав тери паха, палӑртрӗ вӑл. Декорацисемпе, ҫутӑ таврашӗпе, юрӑ-кӗвӗпе вырӑнлӑ усӑ курни спектакль шухӑшне туллин туйса илме май парать, тет артист. Хӑш-пӗр саманта улӑштарма, репетици ытларах ирттерме сӗнчӗ пулин те ӗҫе ҫӳллӗ шайра хакларӗ профессиллӗ артист. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫне театра халалланӑ, вун-вун роле калӑпласа куракана хавхалантарнӑ. Театр вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ е ӗҫ вырӑнӗ кӑна мар, иккӗмӗш кил те пулса тӑнӑ. Ҫак кунсенче Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче вӑй хуракан Николай Дмитриев тата Василий Павлов артистсем хӑйсен юбилейне паллӑ турӗҫ. Кулӑшли, шухӑша путараканни, ачасене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелекенни. Николай Дмитриев калӑпланӑ сӑнарсем тӗрлӗ енлӗ. Кашни сӑнара вӑл чун витӗр кӑларса, сцена ҫинче унӑн пурнӑҫӗпе пурӑнса куракана тыткӑнлама, кӑмӑлне ҫавӑрма пултарать, палӑртаҫҫӗ артист ӗҫтешӗсем. Пултарулӑх каҫне театра кӑмӑллакансем, Николай Дмитриева хисеплекенсемпе унӑн ҫывӑх ҫыннисем, юлташӗсем пухӑнчӗҫ. Василий Павлов та ҫак уйӑхра ҫавра ҫулне уявлать. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе аслӑ ҫынсене ҫеҫ мар, чи пӗчӗк куракана та тыткӑнлама пултарать вӑл. Ҫуралнӑ кун черетлӗ премьерӑпа асра юлӗ. Вячеслав Оринов лартнӑ спектакльте Василий Иванович тӗп роле калӑплать. Унӑн ячӗпе эпир ку ҫулталӑкра пӗрремӗш спектакль хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. «Манӑҫми туйӑмсем» ятлӑ вӑл. Ну, пьеса ячӗ кӑштах урӑхларахчӗ. Икебана е Комильфо ятлӑччӗ вӑл. Ку вӑл чӑвашла спектакль. Ну, чӑвашла спектакльсене хӑвӑрах пӗлетӗр эсир. Эпир вырӑсла куҫарса пыратпӑр. Ку спектакле каларӑм ӗнтӗ, Василий Иванович Павлов хӑй суйласа илчӗ ку пьесӑна. Ролӗ, тӗп ролӗ унӑн. Комедии, драма-и, куракан чунтанах геройсемшӗн хумхантӑр, вӗсемпе пӗрле култӑр, кулянтӑр тесен артистӑн туйӑмӗсене пурнӑҫри пек кӑтартса памалла. Ҫавӑнпа та Василий Павлов хӑй сӑнарӗ мӗншӗн ун пек е кун пек тунине тишкерме, хӑй ун вырӑнӗнче пулнӑ пулсан мӗнле хӑтланнине тишкерме юратать-мӗн. Сӑнар вӑл темле майлӑ манпа ҫыхӑннӑ пек те туйӑнать. Мӗн енчен? Мӗншӗн тесен вӗт кашни ҫыннах пурнӑҫра ҫавнашкал самантсем пулаҫҫӗ, ҫавнашкал ҫынсем пулаҫҫӗ. Вӗсем чӗре варрине кӗрсе лараҫҫӗ те, вӑт нихӑҫан та сан чунран вӗсем тухма пӗлмеҫҫӗ. Ӗҫтешсен шучӗпе «Манӑҫми туйӑмсем» спектакльти сӑнар вара чӑнласах Василий Павлова ҫывӑх-мӗн. Кашни пулӑма чуна ҫывӑх йышӑнать, савӑнӑҫлӑ самантсемпе киленет, аякри тус-юлташне чӗрере упрать. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Иртсе пыракан эрнере ҫӑварни кунӗсем пулчӗҫ. Ӑна халӗ, паллах, ӗлӗкхилле мар, урӑхларах паллӑ тӑваҫҫӗ халӑхра. Лашасене ҫуна кӳлсе ярӑнакан та кашни ялтах тупаймӑн. Ҫавах та ӗлӗкхи йӑла-йӗркен хӑш-пӗр паллисем халӗ те упранса юлнах. Хӑшӗ-пӗри икерчӗ пӗҫерсе ҫинипех ҫырлахать, теприсем вара юрласа-ташласа савӑнаҫҫӗ, вӑй виҫеҫҫӗ. Уява аслисемпе пӗрлех ача-пӑча та хутшӑнать. Ҫӑварни уявне епле ирттернине вӗсем хӑйсемех каласа кӑтартаҫҫӗ. Анчах та халӗ мар, пӗчӗккисем валли ятарласа уйӑрнӑ вӑхӑтра. Ҫитес тунтикун каҫхи 7 сехет ҫурӑра наци телекуравӗнче ачасем хатӗрлекен «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм эфира тухать. Ҫавӑнпа та театра ҫӳресе е ҫӑварни катаччие чупса наци телекуравӗ пирки те манса ан кайӑр. Эпир сире яланах кирлӗ хыпарпа тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.